E whaatalo whatu lau sunga le. Tai o sauninga nove vai la au ma le whaltua. Whaatalo whatu fo i tai o kampani tai tasi. Whaatalo whatu fo i malu tato e kale siu mo whaiona tato whaita pua inga nei tai au. Ia, ma whaatalo whatu fo i la tolo o whaatapua i whaatasi mai lunga upenga whaso ta inga. Ma alo le sui fua maua, ma alo le langi e mama. O le mau le nei, o le mau o le au ngā sā. O le manatu au tū, ia loto nuu. Ia loto nuu. Be patriotic. O le manatu au, o le tusi whaitau e maua e le tusi Isaia matau pue ono sulono, whai upu e sfulu, sei o le sfulu wha. Ma le matua o e maua mai le whai upu e sfulu e wha apelo na whaitau. Ia fia whaatasi Jerusalema, ma ia oli ia te ia o tau uma o e ala lofa ia te ia. Ia matua oli whaatasi ma ia o tau uma sa whaanoa noa o no ia. E whaani vaenga ua vai ina ili nei manatu au tū, o le vaenga mua. A lofa i lo nuu na foa i mai e le atua. Love the environment that God has provided you. O le tusi whait o le manatu au tū la lea e whaatatau i le vaenga mua lea. Rejoice, Jerusalem, and be glad with her. All you who love her, rejoice with her, all you who mourn her. O le whanua, ma le ele, o mea lofa mai le tua. O le tātou matai whai oi, o le pui, o le whaaola, ma ngā lunu e whaatasi, i le tausinga, ma le whaaleleia, mo tupulanga whai mai. Vivi I atu ia, I lo tātou a li ia I fo angelu, ua ma Hawaii lunga au mai ale pale ali lelei ia fapa alei ia sauni lava vi ingata tau ia fa apa alei ina tupu ia fa apa ina le tupu o lea oa onga mai le pese lea o lo au mai ai se le sona ina ia tātou vivi ma whaafetaia le anga le lei o le atua ia auane ingalo ia I tātou ona tangata e tā ua mea lofa ua ina mai e le atua mo I tātou o lau ele o tangata o le sami. All these things are blessings from God. This is loto nuu. This is patriotism. Not just in the country sense, but in an environmental sense. Where you belong, your identity, your family, your church, where you strive, where you thrive, and where you belong. Vaengai lua, e loa le loto nuu, I le ngā lulu e whaatas. You know you are patriotic when you work together. Isaia mtau pue ono sulu ono fwai upu e sulu matasi. Ina ia o tau fe susui ma ia malilia I le suso lo na wha mawhana mai. Ina ia matua fe susui lava. Ma ia o tau fia I le tele o lona maliu. Mamalu.
that you may feed and be satisfied with the consolation of her bosom, that you may drink deeply and be delighted with the abundance of her glory. O le Isaia mataupu e ono sulu ono fai upu e sultasi, o lo whaatusa il mafutanga po le sootanga le tangata, ma le tātou si o manga. E whaatusa i se mafutanga se tina, o lo whaafai lele lana pepe, ma ua maliele loto ona ua maona. This text compares the role of a mother to her child with the city of Jerusalem and its people. The idea of the child being satisfied and full from his feed in comparison to when we work together as one. The satisfaction of feeling full and content is the feeling of reaping the rewards that you have sown by working together as a community to create an environment when everyone can prosper and find satisfaction. O le ngā lulue whaatasi, ma le ngā lulue whelango mai, o le taiala lea e whaatupuina ai le loto nuu. E peo le pesele masangi ngā usu le junior youth, yaso i lenga fia ia ta māma makingi. For united we stand, divided we fall, and if our back should ever be against the wall, we'll be together, together, you and I. Pea ngā lulue whaatasi, e fua maini fua le lei. Ai a whiwai ai pe ese manatu pe le ngā lulue whaatasi, e whai ngatale a ngā i atu se lumana I manuia. Teamwork makes the dream work, but that doesn't mean sleep in and dream. That means wake up and work and put action to your vision together. Vai ngai tolu, e whaamanuia le atua I e mafuta whaatasi. God blesses those who fellowship together. Isaia matau pui ono suolono whai pui sulua mas fultolu e whaapelon whai tau. A wālo o whaapea o na whetalai mai o le alii whaauta. O te whaatupuina le manuia I a te ia e pei o se vaitafe ma le mamalu onu ese. E pei o le alia ua oso I tua. Tō te whe sui foi. E a fisi o tau I lona I tū. E whaole o li ina foi o na vai. E pei o le tangata ua wha mai se ina o e lontina. E wha pea ona o wha mai se ia te o tau. E wha mai se ina lava o tau I Jerusalema. For thus says the Lord, behold, I will extend peace to her like a river, and the glory of the Gentiles like a flowing stream. Then you shall feed, on her side shall you be carried and be dandled on her knees. As one whom his mother comforts, so I will comfort you, and you shall be comforted in Jerusalem. O whai upu ia, olo o wha manatu mai e Isaia, le wha manuianga e wha mai e le atua I ona tangata, pea ngā lulue wha atasi whelango lango mai, e pei o le selamo se lau tolu sulu tolu whai pu mua mua, wha auta o le mea e matua le lei ma le matungo fie lava, pea no nofo wha atasi lava o uso. Behold how good and pleasant it is when brothers and sisters dwell together in unity. It is our faith in God that binds us together. It is our faith in God that brings us together to work on a common goal for us all to prosper. It is our faith that strengthens us to continue working when all odds stand against you. It is our faith in each other and in God that brings about our patriotism. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever wilt be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hands hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Vai ngai wha, ua na o le tua e mawai le fia fia o le nuu. Only through God there is joy in the community.
Isaia mata upo e ono sulono fa ipo surfa. Tau te va aia foi. E oli ai o tau loto. E tupu o lo foi o tau ivi e pei o le vau mua. E iloa le ao le alii o ona au auna. Ai matu ato asa o ia, ie ita ia te ia. When you see this, your heart shall rejoice, and your bones shall flourish like grass. The hand of the Lord shall be known to his servants, and his indignation to his enemies. So na oli ne lo loto ya Yesu. Uaia fao la ya te a o la ulea pese Alleluia. Olela Yesu ole faula mai ua oli ya ole loto nuu ele fa apito ina o se nuu po se tanga vai au tangata le ainga le eka le sia ma mea lofa wo fo ina mai ele tua mo lana fa now. Being patriotic is not bound to loyalty to your country, but being patriotic and proud of your surroundings, the things that contribute to making you the person that you are. Loto nuu is also how you work alongside others to protect, to be a steward of God's gifts for the coming generations to thrive as well. We stand on the shoulders of giants. We walk on the path that was paved by the people before us. We represent more than just ourselves. These are the things that we need to be patriotic about. Aoga sa, o se lui tau le nei mo outou. To be hungry to learn about who you are and where you come from. To be familiar with the community that you are in and that you belong to. To own and be proud of the long lineage and line of chiefs, navigators, orators, whaifeau, the church, and the villages that you come from. If you want to be patriotic, this is only possible if you know where you stand and what you represent. That can only stem from your desire and your aspirations to learn your story. The sacrifices, the trials and tribulations, everything that has happened for you to be sitting here in this very moment, alive and breathing. Is being patriotic being a maroon or a blue supporter when you don't even live there? I think that's an example of surface level patriotism. But when you dive deep into who you are, and more key, when you dive deep into God's word, then that's when real patriotism starts. The real loto nuu begins. It's the passion in being patriotic for your church, for your religion, your family, the land, your matai titles. Being patriotic for Jesus. Don't leave it too late. Start now. Ask the necessary questions to your parents and grandparents while they are still alive. Ia loto nuu. Ia loto nuu. Momoli whaafitai lau sunga taitai mo le awanoa al kampani ala nga sa. Whaamanui atu i taitai o kampani taitas. Whaamanui le atu el tato au lotu. Ona o Yesu. Amen.